Donni Sigurðsson. 1-0 tap fyrir stórliði Wolfsburg. Mér heyrist nú á stúkunni að þeir áttu nú von á einhver öðru hérna í dag. Já, ég held að allur heimurinn hafi nú átt okkur öðru heldur en 1-0. En hérna, nema við kannski. Við ætluðum að spila góðan varnarleik og spilum góðan varnarleik og hérna, þær voru klárlega mikið með boltan enda eitt besta leið í heiminum. Þannig að eðlilega voru þær með boltan og við vorum bara að henda okkur fyrir þar sem þurftum að henda okkur fyrir og gefa þeim eins góðan leik og við mögulega gátum og gera erfitt fyrir þær að skora hjá okkur. Full, ódýtt markið sem fengum okkur, en held að frammistaða leiðsins stórkostleg. Það eins og ég segir, já, þær sóttu mun meira og voru meira um boltan yfir en svo náttúrulega í fyrri hálfleik þá vorum við nú ekkert fjarri því að koma boltanum í netti og svo núna undir lokin þegar að Stefáni smellar hann við slána þannig að það hefði getað dottið í eitt mark. Já, klálega, við fengum þrjú mjög góð færi, tvö dauðafæri í rauninni og hérna sem er náttúrulega bara stórkostlegt. Við gerum ráð fyrir því að við myndum fá 1-2 færi í leiknum. Það var ekkert svo mikið meira sem við myndum mögulega fá í leiknum. Og það var svo svakalega nálægt því að við myndum ná að setja mark sem hefði náttúrulega verið alveg út úr þessum heimi. En við bara hérna takmarkið tókst að gefa okkur tækifæri í því að eiga möguleika í seinni leiknum. Og það var markmiðið fyrir leikinn og við eigum svo sannarlega möguleika að fáum tvo mjög sterka leikmenn inn í hópinn okkar fyrir hérna næsta leik á móti Wolfsburg sem að verður mjög gott, þannig að það er spennandi. Það verður líka að segja eins og það er það náttúrulega geggjað að skuli vera eins og í dag að verum án Örnusíðar og Arjunu koma aðri leikmenn í staðinn og þeir bara standa sínar plikt með miklu sóma. Já, algjörlega, ég fannst allir leikmenn leysið standa sér stórkostlega og þetta er bara stórbrotið frammistaði hjá Þór Káa í dag og ofan á það allt, þvílíkur dagur með allt þetta fólk í kringum okkur maður. Ég veit ég bara 3000 og svona, ég var pínu gráður sko, en 1500 eða hvað það var bara alveg ótrúlega frábært og stelpurnar fundu svo sannlega fyrir þessum stuðningi inn á vellinum, en það hlupu úr sér algjörlega lungun hérna í dag, en það voru við náttúrulega elta nánast alla leikin og það er gríðarlega erfitt að geta ekki hvílt sig með boltan eins og maður gerir stundum. Það voru bara að hlaupa í vörn allan tíman og þurfti að halda einbeitingu allan tíman og þá var það fólki klárlega sem að ítti þeim yfir svona hjallan til að halda einbeitingunni allan tíman sem var bara frábært. Þannig þú heimtaðir 3000 manns á leikinn og þú fyrst bara helmingin að því 1500 manns. Það er miklu, þetta er mjög gáfulegt aðri, staðið fyrir að beðið fulla stúku og fengið bara 500 manns, þannig það er um að gera vera nóg fjári frekkur. Já, nokkalega. Ef ekki að segja að við viljum fá svo 10000 manns þegar við förum áfram á þessu umferð. Nei, við gáum okkur tækifæri í seinalinnum að við erum möguleika. Og hérna meðan við möguleiki þá erum við bara höldum áfram og reynum okkar besta. Wolfsburg á útivelli verður mjög erfitt. Það verður töluvert erfiðara en þetta þegar það er öðruvísi völlur, hann stærri og það er mjög líklega að nota hann aðeins öðruvísi heldur en við leyfðum þeim að gera hann í dag. Þannig að það verður bara spennandi, ótrúlega skemmtilegt, svo spennandi að fara til Þýskalands, ekki bara í skemmtiferð heldur í alvöru ferð. Þannig að það er bara já, næstu leikir tveir fyrst án við förum við, það er náttúrulega Valur út í velli og nei, hérna heima og svo Stjarnan úti og svo bara alvöru bara þann úti. Já, nákvæmlega, svo höldum við bara uppskýrahátíðin eða stöður Þýskalandi, það er bara geggja. Nei, nú leiðum okkur að njóta dagsins í dag og fram á nótt og svo á morgun byrjum við bara undirbóku fyrir Valsleikinn sem verður mjög erfið leikur og hann mun vera mjög mikilvæg leikur, skal ég segja, þegar ég hef mikla trúið því að þetta sé nú ekki alveg búið. Það er ekki búið, þannig að búið. Það er nokkuð ljóst, við gefumst aldrei upp, þannig að þetta er alveg algjörlega búið og það er ekki eins og staðan í þetta, þannig að við höldum áfram. Donni, takk fyrir spjallið, ég segi bara að gangi ykkur vel og njóttu. Já, takk fyrir að balla mig, takk.